Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler, aqşam şerfiñiz hayırlı olsun. Göñüllerimizge sefa, rahmet ve bereket ketirgen Ramazan ayı er kes içün hayırlı ve mubarek olsun. Bu ay cennet qapıları açıla, cehennem qapıları qapala. Qalplerimizniñ canlanmasına güzel bir künler ve fırsatlar açıla. On bir aynıñ sultanı Ramazan ayı Allah Taalânıñ soñsuz rahmetini açıp, bizni itaat etmege ögrete. Allahnıñ sevgisini qazanmaq yardım ete. Bu ay soñsuz nimetlerni añlayıq ve şükürlerimizni ketireyik. Aziz halqım, bu Ramazan ayınıñ ilk iftarı aman-aman başlana. Göñülleriñiz coşsun, taşsın, tutqan orazalarıñıznı Allah qabul etsin. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Eşhedü en lâ ilâhe illallah Eşhedü en lâ ilâhe illallah Eşhedü enne Muhammeden Resulullah Eşhedü enne Muhammeden Resulullah Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu akbar Allahu akbar La ilahe illallah. Allahım, Seniñ rizañ içün oraza tuttım, Saña inandım, Saña güvendim. Seniñ rızqıñ ile orazamnı açtım. Ramazan ayınıñ yarınki orazasına da niyet ettim. Artıq menim keçken ve kelecek günahlarımı bağışla. Amin. Sayğılı seyircilerimiz, tutqan orazalarıñıznı Allah qabul etsin ve sevimli qullarnıñ sırasına kirmege nasip eylesin. Bugünki Ramazan bereketi programmamıznıñ mevzusı bu, Ramazannıñ üstünligi. Bu mevzunı bizge açıqlamağa bizge daimiy Ocamız yardım etecek, bu Suleyman oca Hayrullayev. Selâm aleyküm, Suleyman oca. Seyircilerimizge ise şunı hatırlatmaq isteyim, telefon açıñız, subetimizge qoşulıñız, ondan da ğayrı, Feysbukta mahsus Ramazan bereketi adlı saifemiz bar, anda da suallerni yaza bilesiñiz. Suleyman oca, öyle umumiy bir sualni sizge berecem, yani Ramazannıñ üstünligi nede? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ba'd. Ramazanıñ üstünligi ya da Ramazan ayınıñ üstünligi ya da Ramazanıñ Ramazan ayınıñ faziletleri Allah subhane ve teala Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çoq hadislerde olarnıñ faziletlerini bildirdiler. Ve Allah subhane ve teala Quran-ı Kerimde eñ müim faziletni ayttı. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Kur'an bizim yolcumız ve bizim kitabımız. Allah Subhane ve Teala onı Ramazan ayında yiberdi. Quran-ı Kerim, Quran Ramazan ayında endirildi. Ve bu eñ büyük ve eñ balaban fazileti. Ve Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadislerde böyle dey, Ramazan ayı kelgen vaqıtta cehennem qapıları qapıla ve cennet qapıları açıla ve bütün şeytanlar o ayda zıncırlarnen qapalanalar ve aytacaq adam, yani qıçırğan adam dey, Ey, yahşı şeylik istegen, yahşı şey yapmayı istegen insan, buna çap ve bunı yap. Ey, günah yapmaya istegen insan, toqtal ve qaldır bunı. Ve Alla Subhana ve Teala birinci Ramazan ayında birinci gece, gecede ve er gece Alla Subhana ve Teala özüniñ qullarını ateşten qutara. Bu eñ büyük ve eñ balaban onıñ faziletleri. Suleyman oca, baqıñız, bu Ramazannı faydalı keçirmek içün eger bir cedvel tizsek, yani bu cedvel nasıl olmalı? Elbette, er bir cedvel, yani umumiy şeylerden başlanmaya kerek. Birincisi, insan temçitke turmaya kerek. Çünki Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onıñ aqqında hadislerde çoq şey ayttı. Ve orazayı niyetnen başlamaya kerek ve orazayı tutmaya kerek. Bu eñ birinci ve eñ umumiy şarttırdır. Soñ Ramazan orazadan soñ namazlarnı yapmaya kerek. Beş kere namaznı Alla Subhana Teala Peyğamberimizni Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yedinci kökke köterip anda emir etti. Çünki namazların onıñ faziletleri ve onıñ yani nasi dinde olğan yerini bu şey körsete. Ve elbette insan özüniñ imkâniyetini baqıp, özüniñ cedvelini tizecek. Misal içün, insan Qurannı, Quran Kerimni oqumay bilse, özüne, yani, yapmaya kerek ve bir cedvel çezip, başlaycaq er bir künden bir cüz oqumaya. Misal içün, bilmese Quran ögrenmeye, onıñ tercimesini de oqumaya mülkün. Ya da eñ yahşısı, ocalara varıp, Quran Kerimni ögrenmeye başlasa pek güzeldir. Lâkin eñ balaban ve eñ büyük bu namazdır, orazadır ve olardan soñ Quran Kerimni oqumaya kerek. Bizde adetimiz var, Kelin aqayğa çıqqan soñ, oña Quran bereler. Bunıñ manası nede? Oña, onıñ manasıdır, bu yañı qoranta özüniñ yaşayışını Qurannen bağlı başlasınlar dep. Yani, yani yañı yolnı Qurannen bağlı başlasınlar dep. Lâkin bize bu adet qaldı, lâkin manası unutıldı. Ve bizim adetimiz var, bizim Quranımız asılıp duruy duvarda. Quran bu içün Alla Subhana Teala onı ibermedi. Quranı oqumaya içün Alla Subhana Teala iberdi. Bu Quranlarnı açıp oqumaya kerek. İnsan Quranı, yani arapça oqumaya bilmese, tercimeyi oqusın. Ocaları tapıp camilerge varıp Quranı ögrenmeye, oqumaya başlasın. Çünki bu pek balaban sevaptır. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadiste dedi, Er bir harifni insan oquğan vaqıtta, Quranı oquğan vaqıtta er bir harif içün o sevap qazana. On sevap bir harif içün. İnsan, misal içün, Elhamdülillahi Rabbil alemin dese, oqusa, Ne qadar bu sözde ve bu cümlede ne qadar arifler var ve er bir arifni arif içün insan sevap qazanacaq. Ondan soñ Allaha dua etmege kerek. Çünki Alla subhane ve teala insanıñ günahlarını oraza vaqıtta, oraza tutqan vaqıtta onıñ günahlarını bağışlay. Ve epimiz günahkârmız. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, epimiz günah yapamız. Er, yani insan, er bir insan günahkâr, er bir insan günah yapa. Ve olardan eñ yahşısı, yahşısıdır, kim Allaha tövbe ete. Onıñ içün insan qollarını köterip, ya da zikr etip, Estağfirullah, Estağfirullah, böyle zikirler etecek, yani böyle Allaha dua etecek. Ve Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ögretken sünnetlerini qılacaq ve yapacaq. Ve insaniyeniñ maliy imkâniyeti olsa, sadaqasını verecek. Ya da, misal içün, oraza tutqan insanlarnı toplap, olara bir iftar etmeye, iftar yapmaya ve insan bundan pek balaban sevap qazanacaq, çünki Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Kim iftar, kim oraza tutqan insannı aşatsa, o, o insan öyle de sevapnı qazanır, qaysı oraza tuttı. Bunıñ pek balaban, o pek balaban sevaptır. Çünki Alla subhana ve teala ne içün Ramazan vaqıtta cennetniñ qapılarını aça, ne içün? Ve cehennem qapılarını qapata, ne içün? Bunıñ manası var, bu bunıñ, bunıñ bir hikmeti var, bunı bilmeye kerek. Allah istey onıñ qulların cennetine, cennetke kirsinler dep. Ve ehli cennet, ve ehli cennet, cennetin insanlardan, yani kim cennetke kirgen insanlardan nasıl olar amelleri ve nasıl ibadetler yapalar, böyle olsunlar dep. Er bir insannıñ bir, yani bir hususiy cedveli olacaq, lâkin em, em müim ve em kerekli cedveldir bu, bu zamanda, bu vaqıtta, bu oraza ve beş kere namaz. Ondan soñ insannıñ imkâniyeti, vaqıtı olsa da sadaqa berecek, Quran oquycaq ve dualar etecek. Suleyman oca, mına Facebookqa böyle sual keldi, Oraza tutqan insan nasıl nimetlerge nail ola? İnsanıñ oraza vaqıtta, oraza tutqan vaqıtta çoq nimetleri bar. Bir, birincisi, bu dünyada ve öbir dünyada. Bu dünyada insan pek çoq savap qazana. İnsan, Alla subhane taalâ onıñ günahlarını bağışlay. Ve öbir dünyada bu insan cennetke bir Cennet, yani qapudan kirecek. Ve bu qapunıñ adı Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Rayyan. Allah subhane ve teala oraza tutqan insanlarğa bir, bir qapu, bir qapu etti ve onıñ adı Rayyandır. O qapudan oraza tutqan insanlar kirgen soñ bu qapu qapılacaq, andan birisi başqa kirmeycek. Ve bunıñ manası pek büyüktir. Soñ insan bu zamanda, yani bu dünyada oraza tutqan insan özüsini, yani oña, onıñ bedenine de pek faydalıdır. Çoq hastalıqların bu sebepten kite ve insan şefalanıy. Ve ebir dünyada, elbette, Allah'ın sevabını qazanır. Suleyman oca, bizim bütün ibadetlerimiz niyetnen başlana. Yani niyetlerni nasıl ketirmek kerekmiz ve eger niyet ketirilmese, insannıñ ibadetleri qabul olunamı ya da yoq? Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste böyle dedi, İnnemel a'malu binniyat ve innema likulli imri'in ma neva. Er bir insanıñ işi niyetinen bağlı kerek, bağlı olmaya kerek ve insanıñ, insan niyete, onıñ niyetine baqıp Allah subhane teala oña istegini veriy. Ve onıñ içün insan bir ibadetni başlasa, Allah rizası içün yapmaya başlamaya kerek. Çünki insan Allah rizası içün bu amelni, bu ibadetni başlasa, o yazılacaq, bu insan Allah rizası içün başladı bu, bu ibadetni. Ya da insan, misal içün, niyetni başlay, ya da bir ibadetni başladı, misal içün, orazayı tutmaya başladı. Misal içün, bir qıza evlenmeye istedi. Ve o qız dedi oña, men saña, men aqayğa çıqarım, men saña çıqarım, yani, sen orazayı tutsañ ya da namaznı tutsañ. Misal içün, bu insan bu sebepten orazayı başlasa, Bu, ebette, insan sevapnı qazanmaz. Ve bu insan, ebette, belkim de bu qızğa evlenir, lâkin sevapnı qazanmaz. Ve onıñ içün Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadiste dedi, Er, yani niyetine baqıp Allah subhane teala insanğa sevap bere. İnsan ibadet, ibadetni yapıp, bu dünyadan bir şey istese, Allah subhane teala verir oña, lâkin ebir dünyada bir şey insan qazanmacaq. Lâkin insan bu dünyada ibadetlerni Allah rizası içün başlasa ve yapsa, ebir dünyada Allahnıñ afusını da ve rahmetini de qazanacaq inşallah. Lâkin insan ibadetni başlasa, niyetsiz, o ibadet sayılmay. Lâkin bunı tikaran bir qıyın, yani bu aqılğa bir qıyın kele. Misal içün, men isteyim Quran oqumaya. Men bu Quranı alıp oqurım, tekim o vaqıtta ne vaqıt menim niyetim olur. Niyetniñ yeri de o yürektir. İnsan bir şeyni ya da bir ibadetke turıp, tekim yüregi istegen vaqıtta insan turar. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Orazayı başlap geceden niyetleniñiz. Bunıñ manasıdır, insan, misal içün, yarın orazayı tutmayı istese, bu, yani bu aqşamdan, bu geceden özüsine edecek, İnşallah, yarın turarım ve namaz, ve orazayı tutmaya başlarım. Yani niyet yüreknen yapıla. Ve insan temçitke tursa, temçit etse, onıñ orazası sayılıy. Lâkin insan, misal içün, bir şeyni niyetsiz yapsa, soñ o yapqan soñ, yani hatırlasa, men bu ibadetni yaptım, o, ebette, sayılmay. Misal içün, insan keldi bet yuvmaya ve alnamayıp abdest aldı. Soñ abdest alıp, aqılına keldi, hatırladı, men abdest aldım, lâkin niyetim olmadı. Bu abdest sayılmay. Lâkin qıyın, yani bu şeyni añlamay, nasıl insan niyet, niyetsiz, misal içün, namazğa turar ya da niyetsiz oraza, orazaya başlar. Onıñ içün birinciden bilmege kerekmiz, er bir ibadet niyetnen başlana ve niyetniñ yeri o yürektir. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir vaqıtta demedi, Ey Alla, men seni riza, men seniñ riza içün mana namaznı qılacam ya da orazayı tutacam. Çünki Alla subhane teala bu şeylerni bile. Ve insan er bir şeyni yapqan vaqıtta onıñ niyeti er vaqıt yürektedir. Suleyman oca, daa bir sual keldi, amma şunı da hatırlatmaq isteyim seyircilerimizge, telefonlarnı açıñız, subetimizge qoşulıñız. Ve mına Facebook saifesinde daa bir sualni körem, V çöm zaklüçayetsâ dostoyinstvo suhura, yani temçitniñ emiyeti, itibarı, qıymeti nede? Onıñ itibarı ve qıymeti ve fazileti Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadiste böyle dedi, Tesahharu fe innema fi suhuri baraka. Yani temçit etiñiz, çünki temçitte çoq bereket bar. Onıñ bereketi iki qısime bölüne. Birincisi, insan sevap qazana. Çünki o, Peyğamberimizniñ Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadise baqıp temçitke turdı. Bu, ve bu insan ebir dünyada bu amel içün, bu iş içün sevap qazanacaq ve inşallah Allah subhane teala onı cennetke kirdirecek. Ve ikincisi, bu suhur, yani bu temçit insanğa, yani bu dünyada oraza vaqıtta quvet bere. Çünki insan oraza vaqıt, oraza tutqan vaqıtta onıñ işi tekim yatmay ya da yuqlamaya degildir. Oña ibadet yap, ya namazlarnı yapmaya kerek, qorantayı baqmaya kerek, belki onıñ iş, işleri var, ya da Quran, Quran oqumaya, buna taqat kerek, buna quvet kerek. İnsan sabah temçit etmese, Bu insan, ebette, bütün kün yatıp yuqlacaq, çünki onıñ taqatı olmaycaq onı turmaya, bir şey yapmaya. Onıñ içün bunıñ fazileti insanğa bu dünyada, yani başqa ibadetlerni yapmaya taqat bere. Suleyman oca, asıl da insan cümert olmaq kerek. Yani Alla qatında cümertli olmaq, bu nasıl olmaq, nasıl musulman olmaq kerek? Ebette, insanıñ, yani bu cümertesi. Onıñ vaqtı var. Misal içün, Ramazan ayında insan fuqare insanı körse, fuqare insanı körse, oña yardım, onı aşatmaya, oña sadaqa bere, bu şey de körene. İnsan, misal içün, bir öksüz balayı körse, oña yardım etmeye. Ya da bir, misal içün, oraza tutqan insanlarğa Ramazan ayında olarnı aşatmaya, bu şeyde o şey körene. Ve insan, Alla Subhane Teala Quran Kerimde er vaqıt buğa bizlerni, bizge añlattıra ve bu şeyge biz tırışacamız. Çünki Alla Subhane Teala sadaqa bergen insanğa ve yardım etken insanğa çoq sevap yazdıra. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, İnsan olğan obalarnı ya da rubalarnı ya da çantalarnı insan deveye kötermey yardım etse, bu da sadaqa saylana. Çünki ve Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, imanıñ yani bir mustavalarıdır, yani 70, yetmişten ziyade. Eñ yüksegi bu La ilahe illallah, Eñ birinci, yani eñ soñki bu yerden ya da yoldan bir zarar ketirgen şeylerni almaqtır. Misal içün, insan kete yolda, cam parçalandı. O camnı toplap çetke alsa, o oña sevap, sevap yazılır ve oña pek balaban sevaptır. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vaqıtta Fuqareler toplandılar ve keldiler Peyğamberimizge, dedi, Ey Peyğamberimiz, Alla Subhane ve Teala bizim baylarğa imkâniyet verdi, olar sadaqa vermeye olarğa Alla mal verdi ve olar vereler, lâkin biz nasi bu bu ibadetni yani yetip varırmız, nasi bizge o ibadetni yapmay, çünki bizim malımız yoq, bizim imkâniyetimiz yoq. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi, Siz bu şeyni, men sizge ögretken şeyni yapsañız, o sizge sadaqa kibi saylanacaq. Ve ayttı, Aytıñız, Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Ya da La ilahe illallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Allahu ekber, La ilahe illallah, Elhamdülillah. Bu dualarnı aytsañız, Allah Subhanahu ve Teala sizge sadaqa kibi yazacaq. Soñ olar da keldiler Peyğamberimizge, dediler, Ya Peyğamberimiz, o baylar sadaqa bereler ve o sözlerini de aytalar. Peyğamberimiz dedi, Bu Allah'ın nimetidir, kimi istese vere. Şimdi insan, misal içün, oña sadaqa vermeye, misal içün, imkâniyeti olsa, verecek. İmkâniyeti olmasa, bir şey yardım etecek. Misal içün, iftar yapmaya, ya da aş pişirecek, ya da savut yuvacaq, bir şeyler yapsa da, o da bu şeyden saylana ve pek balaban sevap qazanacaq, inşallah. Ne güzel, sağ oluñız, Suleyman oca. Allah razı olsun. Suleyman oca, can yürekten sizge minnetdarmız, kerçekten de pek faydalı şeylernen bizlernen paylaşasıñız, pek tesirli güzel şeylerni bizge añlatasıñız. Çoq-çoq sağ oluñız, can yürekten sizge minnetdarmız. Sayğılı teleseyircilerimiz, Ramazan bereketi programmamız devam ete. Şimdi men sizlerge öyle tüşüncege daldırğan meraqlı bir levhanı seyir etmege teklif etem. Sayğılı seyircilerimiz, Ramazan bereketi programması devam ete. Bugün bizlernen bizim semetdeşlerimiz bağlandı. Bugün Zalonköyde camide iftar keçirile. Keliñiz, seyir eteyik. Ana, köremiz ki, Zalonköyde iftar. Bayağı semetdeşlerimiz bugün anda toplandı ve şükürler olsun, seyircilerimiz bizlernen bağlanalar. Ve asıl da men bütün seyircilerimizni çağıram, beraberlikte bu Ramazan ayını keçireyik. Selâm aleyküm! Aleyküm selâm. Ramazan ayı, ilk Ramazan ayı hayırlı olsun! Ramazan sevinçinen nasıl paylaşa bilesiñiz, bugün nasıl duyğularnı is etesiñiz? Elhamdülilâ, mına siz özüñiz köresiñiz, ne qadar insan yığıldı. Bugün bu birinci künü iftarımız teneffüs oldı, iftar oldı, birinci künü bu qadar adam yığıldı. Bu insanlar hepsi inşallah orazalıdır. Ya asıl da o alsaq. Adamlarında inşallah siz de keliñiz bizge böyle oturmaya bunda iftar yapmaya inşallah. Maşallah, büyüklerimiz anda da barım, olarnen mülküm laf etmege keliñiz, olarnen de laf eteyik. Kimnen? Büyüklernen. Büyüklernen? Da. Nedim ağa. Kene de maşallah halqımızğa aytamız. Selâm aleyküm. İlk evelâ men sizlerni Ramazan ayınen hayırlamaq isteyim. Ya Vatanımızda bu duyğular, sizde nasıl duyğular bugünki Ramazannen? Allah hayırlı etsin. Sizlerge de Allah hayırlı etsin. Bizim vatandaşlarımızğa ne aytmağa ister ediñiz? Bütün vatandaşlarımızğa, bütün musulman mümin ümmetine bugün bu uluq ay, uluq kün, Oraza künü, Oraza kününiñ birinci künü cümlesine hayırlı olsun. Mübarek olsun ve bütün dünya musulmanları eñ güzel şekilde, eñ ferah quvançlı yaşamaq ve başqalarğa örnek olmaqlar qısmet etsin. Bütün musulman müminlerge şu hayatnı Peyğamberimiz Muhammad Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem kibi yaşamaqlar nasip etsin. Bütün musulman müminlerge şu dünyanı tertip-nizamını Quran ile, iman ile başqarmaqlar nasip etsin. Amin. Yer yüzünde bütün insan ve insaniyet, er bir millet baht, saadet tapsın, ahirette de cümlesi cennetler tapsın. Amin. Subhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah qabul etsin orazalarnı. Amin. Çoq-çoq sağ oluñız, sağ oluñız böyle güzel tilekleriñiz içün. Biz sizge can yürekten minnetdarmız, sağ oluñız bizlernen bağlanğanıñız içün. Ve asıl da seyircilerimizge şunı aytmaq isteyim, daima bizlernen bağlanıñız ve iftarlarnı, bu güzel aqşamlarnı beraberlikte keçireyik. Bugünki programmamız ise soñuna keldi. Yüce Rabbimiz epimizge qaviy iman bersin, epimiz Quranğa sarılayıq, imanımıznı qaviyleştireyik ve yarın, inşallah, Ramazan bereketi programmasında körüşmek üzre. Ya Rabbim, Sen Rahmansıñ ve Rahimsiñ, alemlerniñ Rabbi Sensiñ. Allahım, yalıñız Saña ibadet yaparmız, Senden yardım istermiz, bizge doğru.